Wanikwanga kamagamawo. Asinikwa ne-background yokokuba ngamadoda ngobani. Nyenzi into esiyinikwayo ngabaphangi. uYesu ume nabaphangi. Umnqamlezo wenza loo nto kakade. uYesu benezihlobo. Kodwa ngoku uyedwa nabahlobo abatsha. Abahlobo abatsha ngabaphangi ngamabhata. Ithetha ukuthi loo nto xa usentlungwini ayompazamo into babemke bonke abantu owazana nabo. Ungabi nexhala yenzeke emnqamlezweni. Bemke bonke, bemko Petros, bemko James, bemko John, the bosom friends zikaYesu. Ithike lembali mongameli ebemana ukuthi xa kuYesu ithuba elide. Kodwa ngoku kutheni sesisiva esithi namhlanje uzawuba nami eparadisi? Kukho umthandazo owenzekileyo apha phantsi kwale ngxolo, phantsi kwaba bantu bamokharishayo. Even aba bantu basecani kwakhe bayamokharisha, benza le nto yenziwa sisixuku. Kodwa kubekho nje into eyenzekayo, kupenetrate umoya oyingcwele kaThixo. Uthi uzawupenetrate umoya oyingcwele kaThixo. Yijonge le ndoda kumhloboyo libhata. Ithi hey, uyayiqonda uba phofu thina silapha ngezethu. Uyamqonda phofu uba lo mntu akenzanga nto. Upenetrate umoya kaThixo ngoba bekuthandaziwe. Esuka apho umamunqwayo utsho uthi bekuthandaziwe. Wabetha wakho umthandazo lomfo. Betha umthandazo omfutshane, umthandazo wasemva kwecango. Ngoba ngoku inyama iza kwahlukana nomphefumlo. Wayibona ubiyinkcitho, ibiyindlala into ebayenza. Wazidanela izono zakhe, watsho kancinci wathi uzondikhumbula ngoba separadisini. Ivela apho le mpendulo ithi kwanamhlanje. Yiyona nto ithilwa ke kapha kweli lizwi xa kusenzeka loo nto. Bathi abantu abakhumshayo salvation and grace. Apha emnqamlezweni kuvela usindiso, kuvela ufefe. Ufefe lusemnqamlezweni rhamente. Insindiso ivela emnqamlezweni rhamente. Intlungu akuyo yasemnqamlezweni, uncedo layo lulapha ecani komnqamlezo. Awuzuyokhangela umama uyandikhaza, ilapha le nto. Umnyango wentsindiso awukho kude. Lo mnyango ume kuwo usiva ubunzima, awukho kude kumnyango ovuliweyo wabungena usindiso. Usindiso basinawujonga apha kulo mphangi akenzanga nto, akho nto ofarisha yona, akazange ehamba nge-BM apha
akazange apha ehamba nge-C-class wafarisha usindiso okanye akanikezeli ngezo zinto. Nikezela njengomphefumlo wakho. Ithi ke ngoku le nto ngumthandazo. Yazi ba xa sithandaza kumandi sinale nto mongameli uthi mandiqale ngam ndithi Thixo bendikonile izolo. Umane uyicwangcisa le nto. Umthandazo wengxaki yinto emfutshane. Uthi nje Thixo bona le meko ndikuyo andizange kule pasika Thixo kuba ndilinganisa aba bantu banxibe le uniform. Andizange apha namhlanje kule pasika Thixo ndiza kuba ndikhalukuza. Yithi umthandazo mfutshane. Uthi ndizofuna wena Thixo kwaye ndiyakwanela nguwe. Xa silapha uthi ndawuba nawe phi? Uthi uzawuba naye phi? Uthi eparadesi. Ndazibuza ndakhangela mongameli kubabhali bencwadi uba bathi intoni iparadesi. Ndafika iparadesi bethatha bonke besithi yilaa gadi yase-Edeni apha wona khona umthi. Kodwa intsindiso ilapha elibhada liyi-creation kaThixo e-Edeni. Yile ntathu uzawuba nalo eparadesi lonile njengo-Adam awanayo kumyezo wase-Edeni, kodwa wasindiswa ngenxa kaboyo babalo likaThixo. Asisisindiselwa elilizwi salvation and grace. Asisisindiselwa nje sithalwa lufefe unofana vele intweli yakayaka. The prevenient grace yiyo esibeka apha namhlanje. Inoba ufefe olungathi ubuphi izolo, ufefe luthi namhlanje. Namhlanje ngoba nawe eparadesi athi xethetha mongameli umnikazi wale tawo uJohn Wesley nge-4 Alls athi xa ithetha le nto athi bonke abantu bangaba ngasindiswa. Athi bonke abantu can be saved. Athi bonke abantu can be saved to the uttermost. Umnikazi wale tawo namhlanje ndiyaba nawe eparadesi kabawo. Uzaba nawe uThixo, uzaba nawe into ayifunayo ubusindiswe ukholwe wenza umthandazo wakholo. Into elapha lukholo, into elapha insindiso singasindiswa. Athi uPawulos ebhalela ibandla lase-Efese athi xa ndisweleka amandla kukho into endiphushayo endizisa kuwe. Kwakuphela amandla, phushwa yinto. Kwakuphela amandla, makubekho into ekucengayo. Ufefe likaThixo aluzukukushiya kwanamhlanje, luzawuba nawe ayapha. Akuthiwa ngomso ngoba uYesu kakade uzawulanda efuna abo bebelahlekile.